Terima kasih kepada Bapak Kapolres PD Jaya yang telah menyiram jalan sehingga jalan tidak berdebu lagi dan sangat mudah untuk melalui lintas, tidak lagi berdebu dan tidak mengganggu aktivitas di jalan. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alleys on the dark side of the moon to get to you, to get to you. I've put my love in every stranger, took a rush, easy, all for you, yeah, all for you. I've been running through the jungle, I've been crying with the wolves to get to you, to get to you, to get to you. Kami dari warga masyarakat Pantai Berne, terima kasih banyak kepada Polres PD Jaya yang telah menyiramkan jalan supaya tidak berdebu, menghindarkan penyakit bagi warga kami. Terima kasih.